Anhte dai ni ahkying ten du sai hte maren, asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, myit masin hpe lajin sa wa ga. Shawng nnan, Chyum laika langai hti mayu nngai. 133 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 3. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Dai gaw, baw kaw nna nhka mun du hkra, rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng a du hkawp du hkra, byawng hkrat ai, jet ai namman hte, Hamun bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Kasi hpe sharawt ai, Yesu Hkristu hpe shakawn shadawng ga. I sing praise. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Aten hta anhte Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe madat hkam la na matu, anhte a hpung up wa hpe saw shaga dat nngai law. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni anhte laban bat mi tup, tinang a makan bungli shaten shaja rai nna e, hkawm sa ai, shamu shamawt hkawm ai pu ba lam law law nga na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu si du hpe dang manga kau na bai hkrung rawt wa ai nhtoi du shagu, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga kaw na n-gun ningnan bai ban lu la ai chyeju hkam la yang, matut na asak hkrung sa wa na lam hta mung, htani htana prat dingsa a matu mung, chyeju hte hpring tsup ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la lu lam rai na re, ngu na myit mada hku re. Dai majaw aten ladaw hpe e sak nawng ya ai ni, magam bungli hpe e tawn da na nawku jawng de e mungga hpang gara let du sa ni yawng a ntsa hta mung, dai ni nang kaw du sa yawng hte ntsa hta Karai Kasang Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la mu ga. Chyoi pra ai wenyi hku rai nna e, dai ni anhte hpe asak hkrung ai mungga hpaw madun dan na re ngu na mung kam ai hku re. Ya dai ni anhte hkam la na mungga ga baw hpe e yu ga nga yang, Dawi chyawm gaw shi a Karai Kasang Yehowa hta n-gun da ting wu ai. Rau sha jawm tsun u ga. Dawi chyawm gaw shi a Karai Kasang Yehowa hta n-gun da ting wu ai. Hpa majaw Dawi gaw Yehowa Karai Kasang hta e n-gun da ting ra ta? Dawi mung shi shinggyim masha rai nga ai. Hkawhkam tai wa na wa rai timung, shinggyim masha re. Shinggyim masha re majaw gaw, Dawi kaw mung n-gun kya lam nga ai, n-gun ja lam nga ai. N-gun ja ai nga ai hte maren, n-gun kya ai gawng kya nga ai. Hkum tsup ai ngu ai gaw shinggyim masha kaw kadai kaw mung n nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai Dawi a asak hkrung lam kaw na dai ni anhte jawm hkam la na gaw, n hkum tsup ai rai timung, Karai Kasang hpan tawn da ai shinggyim masha a lapran kaw e, Dawi gaw mungkan ga hpe madu sha lu na matu ahkaw ahkang lu la ai hkawhkam kaja langai mi byin tai wa ai re. Dai rai majaw, ndai hkawhkam Israela amyu ting a hkawhkam tai wa lu na matu gaw, gara zawn re ai criteria ngu tsun ai, gara zawn re ai madang e myit jasat ni, Karai Kasang kaw na lu la ai kingdom mindset ngu na tsun ai, Karai Kasang a mungdan de seng ai myit jasat hpe e gara hku rai na lu la tawn nna, shi asak hkrung wa ta ngu hpe anhte jawm hkam la ga. Sumsing lamu hte seng ai, Karai Kasang hte seng ai ndai kingdom mindset hpe lu la tawn da ai ni hpe, magam myit rawng ai ni ngu na tsun ma ai. Jinghpaw ga hku magam myit rawng ai. Dai majaw, dai ni anhte myu wunpawng sha ni sha n-ga, mungkan dinghta kaw nga taw nga ni yawng hte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, sumsing Karai Kasang kaw na lu la ai kingdom mindset dai lu ni rai ra. Dai majaw, ndai shi kaw na Dawi gara hku rai na asak hkrung ai ngu na shi kaw na anhte ya de na bat hkan mung anhte jawm hkaja ai, rai timung, daw hte daw rai na anhte dai ni mung matut na hkaja na re. Dai majaw, ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Israela amyu hta e nambat langai na hkawhkam gaw Shawlu re ai da. Shawlu Karai Kasang a ga madat ai shaloi gaw, rawt jat galu kaba wa ai. Karai Kasang sharawng awng ai hku rai na, chyoi pra ai wenyi e woi awn rai na, awng padang lam de woi du nna e, galu kaba wa ai hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe n madat kau sha, mungkan masha ni a ga hpe mahtang madat, mungkan maga de e yawng mat wa sai kaw na gaw, Shawlu hkawhkam gaw hkrat sum mat wa sai. Shawlu kaw na chyoi pra ai wenyi gaw, Shawlu hkawhkam kaw na chyoi pra wenyi gaw, pru mat wa nna, Dawi a ntsa e bai wa jung ai da. Dai re ai majaw gaw, Dawi ma kasha sha rai timung, shabrang wa sha naw rai timung, hkawhkam wa hte rai na shingjawng hkat ai shaloi gara hku mung n mai dang mat ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw Dawi hpe lata la rai. Dawi kata kaw e Karai Kasang jaw tawn da ai, sumsing lamu Karai Kasang kaw na hpa baw myit rawng taw nga ta nga yang, myit sumnung ai myit, myit kaja, magam myit kaja shi kaw bang tawn da ya ai. Dai re ai majaw, Dawi hpe Karai Kasang gaw shi Dawi hpe lata la ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Dawi hte e Shawlu hkawhkam gaw shingjawng hkat nna, ndai maga de gaw Shawlu hkawhkam, Israela mungkan ting hpe e shi up tawn da ai. Ndai maga de gaw Dawi, shi a hpyen jau bu langai mi sha rai, hpyen hkying mi hpe up ai sha rai. Rai timung, Dawi atsam rawng ai hpe mu jang, Shawlu hkawhkam hkrit nna she, shi hpe mahtang she bai gyam sat na hku galaw mat wa. Dai jang gaw, shara shagu, gara kaw Dawi gara de hprawng du shagu, Shawlu hkawhkam gaw Dawi hpe e hkan tam rai na, sat kau na hku rai na, gyam hkawm ai. Gara zawn re lungrawk kata kaw e wa rawng taw nga rai timung, ginlawng hku hkan e wa makoi rawng taw nga timung, Dawi gaw hkawhkam ting re majaw gaw, hpyen laba mana maka law htam ai hpyen kaba hpe shi up tawn da. Dai rai majaw gaw, dai hpyen hpung ni woi na she, tam she tam, tam she tam rai na, bumlang hkaraw gara zawn re pyi gaw n ngam hkra i, ginlawng hku pyi n ngam hkra rai na, hkan tam rai jang, shara mi kaw e, n rai, shara mi kaw hkrum rai nna e, jahtum e gaw Dawi gaw hkawhkam wa lata de she, kalang n hkrum kalang gaw si hkrum na re ngu na myit nna, jahtum gaw Israela amyu masha ni a hpyen rai nga ai Hpilisti masha ni nga ai Hpilisti mung de mahtang she, jang hprawng mat sa na re law, ngu na myit dawdan nna, hprawng mat wa ai. Dawi kaw hkan nang ai gaw, shawng nnan e marai 400 rai ma ai da. Dai hpang e gaw 600 byin mat wa ai. Shaloi Hpilisti masha ni a lamu ga de du nna e, Hpilisti hkawhkam rai nga ai Akisha ngu ai hkawhkam wa kaw e, ahkang sa hpyi ai. E, hkawhkam wa e, ngai hpe e, ngai hte nye masha ni hpe nga lu na matu, nang kaw shingbi nga lu na matu, lamu ga i, mare kaji langai mi jaw rit, ngu na sa hpyi na dai kaw sa nga mat ai. Nga mat re shaloi gaw, Akisha mung nga shangun sai. Laning mi jan rai na, laning mi jan sa nga ai shaloi du hkra, Dawi gaw grai myit su ai hku nga taw nga. Akisha hkawhkam jaw ai Ziklak mare ngu, dai kaw mahtang she shi gaw mare de na sa nga taw rai na, hkawhkam wa hpe mung atsawm sha rai na e, kanawn mazum rai jang gaw, hkawhkam wa mung grai, Akisha hkawhkam, Hpilisti hkawhkam, shi grai kam mat ai hku nga. Kam mat rai jang gaw, dai aten ladaw hta e Israela masha ni hte Hpilisti ni gaw hpyen naw gasat gasat taw nga. Shawng nnan e Dawi gaw, Hpilisti hpyen laba nga grau kaba dik htum ai Goliat hpe pyi gaw sat kau wa rai nga. Rai timung, jahtum e gaw, Hpilisti hkawhkam maga de she shi hprawng yen wa mat wa hkra rai na ai, byin mat ai hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Rai jang, jahtum e gaw, ndai hku rai na, hpyen yen mat, hprawng yen mat na na, dai kaw sa nga taw nga re shaloi gaw, jahtum gara hku galaw sa ta nga shaloi, Dawi gaw, dai kaw e myit asu mi nga taw nga jang, Akisha hkawhkam ni hte ndai Hpilisti masha ni hte Israela masha ni a lapran kaw majan gasat na shaloi she, Dawi mung Akisha hkawhkam hpe e, kai ya nang hkawhkam wa e, ngai mung nang lamu ga shara mung jaw nna, grai kabu chyeju dum nga nngai. Ziklak mare hpe nang jaw nna i, ngai nang kaw nga sha lu majaw mung chyeju dum ai. Dai majaw hkawhkam wa nang ra ahku, nang hpe ngai hpa baw karum ra na ta? Nga jang she, dai aten ladaw hta Israela masha ni hte hpyen gasat na pai rai wa sa gaw, Hpilisti ni, shaloi gaw Dawi mung, Dawi hpe e dai Akisha hkawhkam gaw, kai nang mung majan gasat lawm rit, nga na shaga rai jang, Dawi mung mai a, myit hku na gaw mai, n hkraw na re, rai timung, n-gup hku na mai a, ngu tsun sai. Shaloi hkan sa wa rai yang she, Israela amyu masha ni hpe gasat na hku rai nna, Hpilisti maga hku mi gaw kadai rai nga ai rai? David gaw Israela ni a hkawhkam tai na wa, Israela amyu masha ni hpe mahtang she Hpilisti magam de kap nna e bai sa gasat na hku rai jang, Hpilisti hpyen jau bu ni wa n hkraw ma ai da. Hpa majaw ta? Dawi sat ai, aw, Shawlu sat ai gaw hkying mi, Dawi sat ai gaw mun mi nga nna e marawn nna ka gaw, ndai Dawi ndai she rai lu. Dai majaw ya ndai anhte hte Hpilisti maga de hpyen majan de rawt sai nga jang gaw, shi gaw, Dawi gaw shi a hkawhkam Shawlu a lata kaw na e myi man n lu sha hprawng yen hkawm ai re majaw gaw, Shawlu hkawhkam hte e bai te mat na matu gaw, Hpilisti masha anhte maga de mahtang she masha sat rai na i, amyat bai htuk mat na ra ai. Dai majaw, ndai wa hpe n mai shalawm na re nga, Dawi hpe hkrit na she, e, kaning n chye di law, Akisha hkawhkam gaw i, e, Dawi hpe, Dawi e, na hpyen ma ni hte nang gaw hpyen majan gasat ai de gaw n hkan u ga, nta mashe wa sin ai u ga, htaw, Hpilisti hpyen jau bu ni n hkraw ma ai, nga na tsam mari nem la rai na e, bai nhtang dat ai. Bai nhtang dat ai shaloi gaw, rai sa, Dawi mung mi gaw myit n pyaw timung, i kaning n chye di sa gasat lawm na hku, gara hku di na myit ung ang na ra, rai timung, Karai Kasang a chyeju hte shi kyu mung gade she n hpyi kau sa taw. Shaloi gaw, bai nhtang wa na hku wa rai gaw, Hpilisti masha ni hku rai nna, Israela masha ni hpe sa gasat na nga na hkan nang ai kaw nna, bai nhtang wa rai yang, hkawng masum ya na na bai nhtang wa yang gaw, shanhte Dawi hpe e jaw tawn da ai, Dawi hte shi madu jan ni, dai na, dai kaw na hpyen jau, aw, shi a hpyen ma i, Dawi kaw hkan nang ai ni marai 600 ram, dai ni yawng hte nga taw nga ai mare, Ziklak mare ngu ai hpe e, dai kaw wa du yu yang she, Ziklak mare gaw yawng hkru mat sai gaw, masha mung n nga mat sai. Yawng gaw, kadai ni e sa hpya mat wa ta nga she, Amalek hpyen hpung ni e she, shanhte htaw de majan gasat na nga na Dawi ni sa mat wa laman hta sha she, dai Ziklak mare hpe sa htim gasat rai na, mare mahkra, mare kaw nga ai ni, ma kaji kaw na hkawt gumgai dingla n ngam hkra yawng magawn mat wa, dai kaw na e, lanep ni nga mana maka, ja rai hpa hpa lu, sut rai mahkra hpe mung magawn mat wa rai na e, woi mat wa. Shaloi Dawi hte shi a hpyen ma ni marai 600 re ni gaw pai wa na she mau mat sai gaw, aga, kaning chye di sa, hkrap she brut kaning n chye di rai na she aga, Dawi mung dai shaloi madu jan lahkawng lu ra nga. Madu jan lahkawng yan mung lawm mat sai, Ahinawam nga hte e, Abigela ngu dai yan mung lawm, yawng woi mat wa rai jang gaw, dai kaw hkrap brut rai na yawng hte n hkrap ai kadai pyi n nga hkra yawng hkrai hkrap nna rai taw nga ma ai. Dai shaloi gaw, dai hkrap ai sha n-ga, ndai Dawi kaw hkan nang ai ni gaw, shi kashu kasha ni yawng, jan a kashu kasha ni yawng lawm mat wa sai re majaw gaw, myit n pyaw majaw, shanhte na hpa-awn rai nga, Dawi hpe mahtang she, lungding hte jawm kabai sat saga, ngu nna bawng wa ma ai da. Kadai hpa baw hte da aw? Lungding hte jawm kabai sat saga nga. Dawi kam na woi sa mung n rai, Akisha hkawhkam a shaga majaw sa gaw rai sa. Rai timung, bai nhtang wa yang gaw, mye, rai, nta de wa yu yang gaw, nta mung mye, madu jan kasha ni mung mye, mahkra n nga mat sai nga jang, grai yawn. Shi a Dawi a hpyen ma ni yawn ai hte maren Dawi mung i yawn na rai. Yawn sai, grai hkrap ai da. Rai timung, shanhte Dawi kaw hkan ai ni gaw gara hku bai galaw sa ta nga, ndai ni hpe gara hku galaw rai? Ndai ni hpe e, ndai shawa masha ni dai Dawi kaw hkan nang ai ni gaw, Dawi hpe mahtang lungdin hte jawm kabai sat kau saga nga. Dawi gade n pyaw na, grai yawn, yawn mung yawn taw nga gaw, kaning chye di sai. Dai shaloi Dawi gaw, "E, nanhte hkum kabai mi, n hpye shin ai. Ngai hpe e nanhte dai hku galaw lu na n rai, n tsun ai. Nanhte dai hku gaw shumbawng hkan mu lu, n tsun ai. Nanhte ngai hpe lungdin hte kabai na matu, kabai sat na matu galaw taw nga, n tsun ai." Hpa baw tsun ai rai? Dawi galaw gaw, Dawi chyawm gaw, shi a Karai Kasang Yehowa hta n-gun da ting wu ai. Ndai zawn rai na, crisis ngu ai yak hkak manghkang kaba wa byin ai shaloi, Dawi mahtai shapraw gaw, Karai Kasang kaw gum dagup nna e, Karai Kasang kaw akyu hpyi nem tawngban na e, Karai Kasang e, naw matsan dum la re, nang chyu sha hkye la madu re, nang chyu sha shaga yang htan ai Karai Kasang re, nang chyu sha anhte hte rau rai nga ai Karai Kasang re. Sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tum matu mahkra hpe hpan da Karai Kasang re, hkrung taw nga Karai Kasang re, ru yak ai ten ladaw hta e shaga yang htan ai Karai Kasang re ngu hpe kam ai lu ngu na, Karai Kasang kaw she manoi manat nna hpyi nem ai hpe ndai kaw mu lu ai. Dai hku hpyi nem ai a marang hta e, gara hku rai wa sata nga shaloi, shi mung grai yawn rai jang, Karai Kasang kaw san yu ai. Dai shaloi gara hku di sata nga shaloi, Karai Kasang kaw e, ndai, shi kaw e hkan nang ai, ndai myihtoi langai mi lawm ai. Dai majaw, dai wa hpe e, Abiahta ngu wa hpe e, kai, hpa hkye lawng la wa rit, ngu na Dawi gaw hpa hkye lawng la wa shangun nna, dai hpu na Karai Kasang kaw shi san, kyu hpyi san ai shaloi she, Dawi san ai, "E, ndai Karai Kasang e, Madu Karai Kasang e, ya ndai nye madu jan hte Ziklak mare kaw ngam tawn da ai nye amyu masha ni mahkra hpe e Amalek hpyen ni woi la mat wa sai, gara hku di sa na? Ndai ni hpe hkan shachyut yang, dep na ni, n dep na ni?" ngu na Karai Kasang kaw san ai shaloi she, Karai Kasang gaw, "Dep na re, hkan shachyut u." Dai jang shachyut yang gaw, ndai Amalek masha ni hpyen ni hpe nye a lata de nang ap ya na ni, ngu na Karai Kasang kaw bai san ai shaloi, "Ap ya na re, hkan shachyut u," nga sai gaw, shaloi gaw Karai Kasang kaw nampat langai shi hkan san nna lu la sai mahtai de hkan shachyut sa wa re shaloi gaw, dai shaloi grai ba kalawp masai da. Grai ba kalawp mat ai shaloi, gadi ram ba ta nga gaw, shawng de e masum mali ya lam hkawm na i, nang ba kalawp sai, rai na bai nhtang wa, masum mali ya bat hku she n rai mat sadawng. Shaloi ya bai hkan shachyut na nga n-gun mung n lu mat sai, hkan shachyut ra jang e, hpa mi nga nga shachyut ga lu nga rawk woi shachyut rai shaloi gaw, ndai gara kaw du a ta nga yang she, Besora ngu ai hka shi i ngai hpe rap ra ai. Dai Besora hka shi hpe rap nna she, lai sa wa jang she, dai rap nna hkan sa na aten ladaw kaw, hpa baw byin a ta nga ai shaloi, nang kaw mu lu ai. Dai re, dai de rai na, hkan shachyut ai shaloi, Besora hka shi rai n du shi yang rai ang ai. La langai mi hpe hkrum ai da e. Dai la langai mi gaw, Amalek hpyen hpung na hprawng wa ai Egutu masha rai nna, machyi masha, Egutu machyi masha rai taw nga ai. Taw nang gara kaw na sa wa rai, ngu she, ngai gaw Amalek hpyen kaw, hpung kaw e lawm ai hpyen la langai mi re, i re. Dai she, Amalek hpyen kaw e hkan nang wa shaloi, Ziklak mare kaw e sa gasat ga ai. Shaloi Ziklak mare kaw na mare masha yawng hte hte rai na, tungpan le mahkra i, dai lanep ni yawng magawn, Ziklak mare hpe mung nat shapyen kau da na she, anhte woi wa ma ai. Dai shaloi ngai gaw machyi mat na she, nye madu wa gaw ngai hpe, "E, nang shum hkan sa nga na, ngai shahti ngam kau da re," nga sai gaw. Shaloi gaw dai wa gaw lam chye n rai, gara kaw nga ai ngu chye sai majaw, dai wa hpe she Dawi gaw n sat kau ai. Htura de na hpyen hpung na re hpe chye, rai timung n sat shangun ai. Gara hku di rai. Shat jaw sha mu, Lusha ntsin ni i jaw nna jaw sha mu. Atsawm sha lusha jaw sha re na he, sha na hkrum mat sai nga, shi masum ya tup n lu sha mat sai majaw, ga pyi n lu shaga mat ai kaw na, lusha atsawm sha jaw sha ngut jang, hkru hkru kat kat rai jang she, Dawi gaw gara hku tsun ai ta nga ai. E, nang chye na sai, dai majaw, nang ya ndai Amalek hpyen hpung ni gara kaw nga ngu de, nang lam i lu woi madun na rai, san ai shaloi, e, shi lu, aw, lu madun na re, rai timung, Madu e, nang ngai hpe na Karai Kasang kaw ga shaka la na ga sadi ngai jaw rit. Ngai hpe nang n sat na re, ngu langai. Lahkawng gaw, nye a madu wa i, Amalek hpyen hpung na hpyen du rai nga, dai wa lata de mung bai n ap na re ngu na, Karai Kasang a mying kaw mying ningsang gang nna majai rit, ngu ta. Shaloi gaw, Dawi mung dai galaw ngut na she, kai rai, dai hku nga jang gaw, ngai Amalek hpyen hpung ni gara kaw nga hpe madun dan na, nga na, dan na woi sa mat wa. Woi sa mat wa na, sa madun dan ai shaloi gaw, kaja nan baw, ndai, dai de e woi sa mat na hku nga. Shaloi Besora hka ngu ai i, Besora hka kaw e du wa mahka e gaw, myi hkan shachyut ai hpyen la ni nau ba mat nna, marai 200 dai kaw hti nga mat ma. Hpa majaw rai ta, dai hka shi hpe n lu rap ai. Dai majaw, Dawi hte marai 400 gaw htra de rap sa na e, hkan shachyut ai shaloi, kaja nan Amalek hpyen hpung hte, Amalek hpyen hpung ni gaw Ziklak mare kaw na e, kashun la wa e, yung magawn wa ai hte e, lu let, sha let, pyaw let na pa kaw wa nga taw nga ma ai shaloi, wa dep nna, Dawi hte shi hpyen hpung ni marai gade ta? 400 gaw dai Amalek hpyen hpung ni hpe e gasat hkrai gasat, shani tup shana tup gasat rai na e, Israela Dawi a amyu ni lai i, shi kaw hkan nang ai ni, Ziklak mare kaw na yawng magawn mat wa ai amyu ni mahkra hpe e marai langai pyi n ngam hkra yawng bai lu magawn wa ai. Yawng lama mi pyi n ngam hkra, sut rai mahkra mung yawng bai lu la ai. Ndai mungga ndai gaw re. Dai majaw ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Dawi gaw dai hku rai nna e, labau hpe ndai hku byin ai lam hpe, shi jasat ai lam hpe yu dat ai shaloi, Dawi gaw myit jasat kaja rawng ai hpe mu lu ai. Langai mi, magam myit rawng ai ngu gaw, Mahte daw kaba 5 kaji 5 kaw e, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpa baw ta, mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Dai majaw Dawi hkawhkam kaw e myit sumnung ai myit, magam myit ndai kaw rawng ai ngu mu lu. Dai majaw shi gaw hkawhkam tai wa ai, tai wa lu hpe anhte mu lu ai. Dai na Dawi hkawhkam kaw e ya myit hti, anhte mi tsun mat wa sai kaw e, 1 Samuela daw kaba 30 kaji 11 kaw yu dat ai shaloi, Amalek hpyen hpung a na hprawng wa ai Egutu machyi masha hpe lakawn let muk jaw sha ai, n sat ai, lam she madun shangun ai. Ya ndai hpyen gasat ai shaloi, magam myit rawng ai hpyen ni gaw, htaw, tinang a hpyen de gasat taw nga ai shaloi i, tinang maga de hprawng shang wa hpe n sat kau ai. Dai gaw magam myit rawng ai ngu maka kumla re. Ya dai ni anhte buga ginra de e gasat hkat taw nga ai shaloi, dai majan pa kaw gara hku byin taw nga ai, na tu ai ni na taw na re. Gara hpung ni gaw rim la nna, yung atsat na sat kau ai i? Gara hpung ni gaw rim la ngut jang i, rim lu sai nga jang, lusha hkru hkru jaw sha nna, atsawm sha rai na, bai dat dat ya rit i? Gara mahtang magam myit rawng ai ngu ai ndai kaw e, anhte mu lu na re. Mungkan ga hpe madu la mayu jang, madu mayu jang, ndai zawn re magam myit jasat rawng ra ngu ndai langai, anhte mu lu hku re. Rai na e, ya Ziklak mare masha ni i, Dawi a masha ni hpe bai lu wa woi la sai ne, wa woi la rai na bai nhtang wa re shaloi gaw, Dawi kaw hkan nang ai ni, myit n su ai ni nkau mi nga da e. Dawi kaw hkan nang ai ni, myit n su ni mung naw lawm ai. Shaloi gara hku di a ta nga ai she, Myit n su ni gaw, anhte kaw e n hkan ai sha rai nna, htaw Besora hka, Htora hkran kaw e hti ngam tawn da ni hpe, anhte ndai lanep ni n garan ga, lanep nga chye ai, သိမ်းပိုက် ပစ္စည်း le. Amalek hpyen hpung ni kaw na yawng bai lu magawn la e, dai hpe n garan jaw ga, shanhte a madu jan kasha ni hpe sha woi la shangun ga, ngam ai hte lung wa shanhte hpe hkoi dan n garan ya ga, dai tsun ai da e. Shaloi she, Dawi gaw gara hku tsun a ta nga shaloi, dai hpe e yu shaloi, kaji 10 gaw, nau ba mat ai marai 200 Besora hka n dang rap nna hti ngam mat ma re. 18 gaw yang, Amalek ni hpe dang la nna lanep mahkra bai lu la ma ai, masha kaji kaba shayi shadang sha arung arai langai mi mung n yet hkra, Dawi bai lu la ai. Bai lu la na bai nhtang wa shaloi gaw, gara hku di sa ta nga shaloi, myit n su ai, Dawi kaw hkan nang myit n su ni gaw, n garan ya ga, Htora ni hpe, ngu tsun ai da. Rai timung, Dawi gaw kaji 22 kaw yu yang, ndai hku tsun ai. Dawi kaw hkan nang nga ai ni hta na n hkru ai salang hte gaw, Besora hka e hti nga ai ni hpe lanep n garan na hku nga ma ai, lanep n garan ya na hku, dagu kau san ai le i. Rai timung, tsun mayu gaw, myu mi hku tsun yang, shinggyim ningmu hku na, စီးပွားရေး အတွက် hku rai na tsun yang gaw, shanhte tsun ai i jaw, i jaw rai. Shanhte n gasat lawm ai gaw, n rai i. Anhte sa gasat ai majaw, anhte lu la ging ai. Shanhte gaw n byin ai majaw, n lu ging ai. Dai hku mu ai. Rai timung, Dawi gaw dai hku mu ai. Kaji 23 kaw na 24 lapran kaw hti yu shaloi, ndai hku nga ai. Dawi chyawm gaw, nye a hpunau ni e, anhte hpe hkan pau sin nna anhte gasat sa wa ai hpyen laba ni hpe anhte a lata de ap ya ai Yehowa she jaw ai lanep hpe shingdi mai ai n rai. Yehowa Karai Kasang jaw ai lanep ngu ai i, kumhpaw kumhpa she re, awng padang lam jaw mung Yehowa Karai Kasang she re, dai arai hpe lu magawn la na ahkaw ahkang mung Karai Kasang jaw, dai majaw Karai Kasang jaw ai lanep ne arung arai hpe she re wa, anhte kam ai hku rai nna, dai hku mai garan sha na ni? N jaw ai da. Dai nanhte tsun ai lam hku kadai madat na mara ta? Gasat sa nna lu la ai hte maren, arai sin let hti nga ai ni mung lu la mu ga, ndai kaji 23 kaji 24 kaw. Maga lahkawng maren lu la mu ga, ngu nna tsun hpajang wu ai. Ndai Dawi dawdan ai lam. Dai majaw Besora hka kaw hka n lu rap nna hti ngam mat ai i, 200 mung arai sin na nga taw nga ai ni re, dai hku sawn la mu. Rai nna, sa gasat ai n-gun ja ai ni mung marai gade ta, 400 sa gasat ai, dai mung i, lu ging ai, sa gasat sai. Rai timung, Htora ni mung, hti ngam mat ai ni mung, rai sin taw nga ai ni re, dai hku myit la ga. Dai majaw, sa gasat ai ni mung lu ga, rai sin taw nga ai ni mung lu mu ga, maren mara lu la ra ai, ngu nna tsun ai da. Dai shani kaw nna ya du hkra Israela amyu hta shingre ai htung tai nga hkra hpajang tawn da wu ai. Dai majaw, dai ni du hkra Israela amyu masha ni kaw e, majan sa gasat ai shaloi, sa gasat ai ni mung, sa gasat nna သိမ်းပိုက် lu ai arung arai lanep ni mahkra hpe e, nta kaw nga taw nga ai ni, nta sin ai ni hpe mung, maren mara sha garan jaw ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai lam hpe yu yang, Dawi kaw e, hkawhkam tai wa nna matu magam myit kaba rawng ai ngu re. Ya anhte, yu, Dawi woi hkawm taw nga kaw e, yawng hte myit su ni hkrai n re. Yawng hte, ndai hku hkyin dat. Htura maga de. Nau kachyen jang, shing du. Rai jang, Dawi hkawhkam tai wa na shaloi pyi, shi woi awn taw nga ni yawng gaw myit n su ai. Dai majaw, wuhpung wuhpawng langai ngai kaw e woi awn ai shaloi yawng hte gaw tsinlung chaw galoi n byin ga, dai hpe dum ra. Dawi gaw myit su taw nga ai, rai timung, shi gaw hkan nang ni yawng hte gaw myit su ni sha hkan ra yaw ngu ai hku n re. Myit n su ai ni hpe rai, myit n su ni mung lawm chye ai, myit su ni mung lawm chye ai. Rai timung, dai myit n su ai, myit su ai mahkra hpe ginlawm ai hku rai nna, inclusive mind i, kingdom mindset ngu Karai Kasang kaw na jaw ya ai ginlawm ai, malawm magawm ai myit hte rai nna, wezin lum chye ai myit gaw magam myit rawng ai re, ngu dai hpe sharin la ra. Dai majaw anhte myit masin kaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, ngu nna myit masin kraw lang kaw na yin la ngut nna, Karai Kasang a kasha tai sai ni yawng hte gaw, dinghta mungkan ga kaw na myit jasat hpe kau da nna, sumsing lamu Karai Kasang a myit jasat mahtang anhte bang la nna, masha law law hpe kaja timung, n kaja timung, anhte chye zing lum ra ai. Anhte nawku hpung kata kaw e nga taw nga ai marai langai ngai, anhte a wuhpung wuhpawng langai ngai kaw e rau sha nga shaloi, myit hta e i tsun ga nga yang gaw, yawng hte myit su ai hkrai n re, kadai mung perfect n re, rai timung, dai hpe chye na nna, yawng hte hpe myit n su ai ni hpe mung chye lakawn ra ai, garan jaw ra shaloi hkoi dan mung i, shi a ndai lu ang ai, lu ging ai lanep ni mahkra hpe mung i, maren mara ra na, chye zing lum rai na, woi ginlawm ra ai magam bungli re. Nawku hpung langai mi de gaw gap sa wa shaloi mung, ndai myit jasat rawng ra ai. Nta dinghku langai mi hpe woi gaw gap ai shaloi rai timung, ndai myit jasat ginlawm ai, Karai Kasang kaw na kingdom mindset ngu ai i, dai nga ra ai. Dai n nga yang, galu kaba wa hkra, woi sharawt na lam n nga ai. Karai Kasang n jai lang ai. Dai hpe anhte dum ra. Mungdan langai mi hpe gaw gap sa wa ai shaloi rai timung, ndai zawn re myit jasat lawm ra ai. Woi awn ai ningbaw ningla tai na ni mahkra mung, gara hku myit ra ta, dai ni nang gaw Karai Kasang a kasha tai sai ni gaw, Karai Kasang gaw hkawhkam ni yawng a hkawhkam re. Dai majaw hkawhkam ni yawng a hkawhkam a kasha tai lu ai ahkaw-ahkang anhte lu la sai re majaw gaw, ngai gaw hkawhkam kasha a salawat i, hkawhkam ni yawng a hkawhkam kasha a salawat hku rai na ngai nga ra ai ngu, dai myit jasat gaw anhte yawng hte kaw lawm ra ai. Manang wa n kaja hku galaw timung, tinang gaw kaja hku response chye galaw ra ai. Manang wa n chye na ai hpe rai timung, tinang gaw chye na ya nna, chye zing lum lu ai maka kumla anhte chye shapraw ni tai ra nga ai, ngu ndai kaw mu lu ai. Dai majaw Dawi gaw ndai zawn re myit jasat hpe shi lu la tawn ai re majaw, Israela amyu masha ting kaw dai ni du hkra da, majan sa gasat ai shaloi lu wa arung arai gaw, lanep ni gaw, nta kaw nta sin taw nga ni hpe mung maren mara rau sha garan ya ai. Dai maka kumla htung hku rai na tai taw nga, dai ni du hkra lang taw gaw, Dawi a maka kaja salawat ideal i, ndai ideal ngu na e, hpa baw rai sa ta ngu shaloi ndai, mana maka san lamu na hku lai i, woi galaw dan ai majaw, dai ni du hkra dai hpe lang taw nga ma ai. Ndai gaw Dawi kaw na sha n rai, Dawi hpa majaw ndai lu ta? Dawi kaw e chyoi pra ai Wenyi shi kaw jung taw nga sai re majaw, Dawi a myit shapraw ai lam gaw, Dawi shi myit shapraw n rai. Dawi kata kaw rawng taw nga ai chyoi pra Wenyi gaw, woi myit shapraw nna, Dawi hpe salawat shangun ai. Ndai hku re, dai re majaw gaw, mai kaja ai chyeju ndai hku rai na byin pru wa ai. Dai majaw mungdan langai mi hpe gaw gap sa wa ai shaloi rai timung, ndai zawn re Dawi, dai ni anhte hkawhkam, Dawi hkawhkam tai wa zawn rai na, chye myit rawng na matu, hkawhkam myit jasat, magam myit jasat rawng lu na matu, ndai mana maka ahkyak ai. Lachyen lahka ai lam hpe e kau da nna, nang lawng, nang shoi nang sha nga tsun ai, nang shoi nang sha ngu na tsun ai i, nang gaw dai baw, nang gaw dai baw, le waw ngu na lachyen lahka galaw ai myit jasat gaw, magam myit jasat n re, Karai Kasang kaw na sa n re, gumlau nat kaw na sa she re. Dai majaw dai gumlau nat kaw na sa myit jasat hpe mahkra hpe e kabai kau nna, chyoi pra ai wenyi kaw na sa ai magam myit kaba, anhte jawm bang la nna, Yesu Hkristu a chyoi pra ai wenyi hpe e, anhte myit masin kraw lang kaw bang tawn da nna, asak hkrung ai rai yang, lama mi galaw timung, Yesu Hkristu hpe numshawn shachyaw ai nambat langai tawn na, hpa baw galaw timung, Dawi kaw e rawng ai wenyi a myit jasat ai hte maren, dai ni anhte yawng hte kaw e Yesu Hkristu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e rawng nga mu ga, ngu na e, mungga kaw wa hte maren anhte kaw e dai ni sharawng tawn da. Rai jang, lama mi galaw na nga jang, lama myit na nga jang, ngai ndai galaw yang, Yesu gaw gara hku mu na, ngai ndai tsun dat yang, Yesu Hkristu gaw hkraw na i? Ngai ndai sha na rai yang, ndai lu dat na rai yang, Yesu gaw lu na i? Yesu, yes ngu na tsun na i? Ndai hpe myit dum nna, manang wa hpe ngai ndai hku rai nna e, tsun dat ai shaloi, ndai hku rai nna e, maw dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw hkraw na i? Ndai lam hpe myit yu rai nna, Yesu Hkristu sharawng awng ai asak hkrung lam hta e hkawm sa lu na matu, anhte a asak hkrung lam hpe Yesu Hkristu lata de ap nawng ga, shaloi awng padang lam gaw, Dawi awng padang lam lu la nna, hkawhkam Israela, Yuda hkawhkam sha n-ga, Israela amyu ting a hkawhkam tai wa lu ai hte maren, awng padang ai hkawhkam tai wa lu sai hte maren, anhte ndai Yesu Hkristu a, ndai Karai Kasang a mungdan a myit jasat i, mungdan kaba a myit jasat, magam myit jasat, Karai Kasang a magam myit jasat rawng ai ni yawng hte gaw, awng padang lam de woi du na re, teng sha du na re. Dai rai majaw, anhte a myit jasat rawng ai shaloi, myit jasat hpe e hkyen lajang ai shaloi, ndai gyip gyeng ai myit i, kaji sha rai na, grit nem ai myit hku rai na ne, n mai myit ai. Anhte gaw kadai ni rai nga ta? Yesu Hkristu a asai hte mari la sai hkrum sai ni re majaw gaw, anhte gade kasha rai sa ta? Karai Kasang a kasha rai sai re majaw, Karai Kasang a kasha ni gaw ndai n galaw na re. Karai Kasang n ra ai baw gaw n galaw ai, ngu ai i, Karai Kasang ra ai baw galaw sai nga sai kaw na gaw, sumsing lamu na Karai Kasang myit du myit dik nna, awng padang lam dai kaw lawm sai, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Anhte hpe asak hkrung ai mungga ginlen mat wa ya ai, anhte a hpung up hpe grai chyeju kaba sai.